Он был удивительного света человек, доброты, совершенно потрясающей, удивительной человеческой порядочности, которую, в принципе, достаточно редко встретить вообще в жизни. И даже в тот период времени это было достаточно сложно и непросто. Вот такой удивительной кристальной чистоты был человек, чистоты души. Стыр фӕллой бахаста, стыр фӕллой бахаста театры фӕстаг рӕстӕджы куыстмӕ. Ахӕм рӕстӕг ӕрцыди, ӕмӕ Асӕхы хъавыдысты парти аппарынмӕ. Обкомы бюройы йын афтӕ зӕгъынц, дӕ партион билет ратт. Мӕ сын диссаджы дзуапп радта. Мӕхӕдӕг ӕй фехъуыстон, мӕхӕдӕг дӕр уым уыдтӕн. Асӕх уыди ирон лӕг, ӕгъдау домдта алыран дӕр. Мӕнӕ-иу фысджыты хсӕн дӕр исты уӕлдай кӕстӕртӕ, исты уӕлдай ныхӕстӕ кодтой, уӕд-иу тынг смӕсти. Иууыл къаддӕр иу 10 пьесӕйы бӕрц ӕвӕрдтой театры. Фӕлӕ се ппӕтӕй диссагдӕр уыди, йӕ усгуртӕ чи у, уый, уый фӕци диссаг. Кубады. Он жил в этом, он был воспитан в этом, это была его история, это была история его семьи. Асӕх-иу мӕ иу дыууӕртӕ хатт ардӕм цыди. Ӕмӕ-иу ӕм куы сӕмбӕлди, уӕд-иу ӕнӕхъӕн дӕр Асӕхмӕ згъордтой, фенӕм ӕй, зӕгъгӕ. Ӕнӕхъӕн хъӕубӕстӕ дӕр.